people by nature, they aspire for freedom, but they cherish security. They want to add freedom on top of security. ገንፎ አለ አይደል? ሰው ገንፎ ሲኖር ቅቤ ይፈልጋል። ቆሪው ተሰብሮ ገንፎ አፈር ውስጥ የሚገባ ከሆነ ቅቤ ሲጨምርበት ገንፎውን የሚደፋው ከሆነ ግን አይፈልግም። ምክንያቱም አትሊስት ገንፎውን ይፈልጋል ማለት ነው። ኢትዮጵያ ውስጥ ሆነ በማንኛውም ዓለም ሰው ሰላምን ይፈልጋል። በሰላም ላይ ግን ነፃነትን ይፈልጋል። ለነፃነት የሚደረገው ሂደት ሰላሙን ከልክ በላይ የሚያናጋው ደህንነቱን የሚያናጋው ከሆነ ሪትሪት ያደርጋል። ሶ ከ2018 በኋላ 2018 ላይ ከፍተኛ ተስፋ ነበረ ነፃነት ለመጎናጸፍ፣ በሰላሙ ላይ ነፃነት ለመጎናጸፍ። አሁን ሰላሙን ሲያጣ የባሳት ታምጣ ሽማግሌው እንዳለው የባሳት ታምጣ የሚል ውስጥ ገባ ማለት ነው። ሲያይ ደግሞ አልተርኔቲቭም እያየ አይደለም። ሶ ጥያቄው ለህዝቡ መሆን ያለበት is keeping Abiy on the current path wouldn't lead us to a better stability or would it make things worse? Ethiopia will go three ways from now on, possibly, potentially. One is what Abiy and some of his circles say, which is we just have to keep killing, then people will give up. We will restore authoritarian system. We will, Abiy will be crowned president. That is building of a new authoritarian system. The second option is what we aspire, going back to the democratic path. The third option is to do nothing and just watch Abiy, which we move from authoritarian system into anarchy. We will end up in total anarchy. Ethiopia is a failed state, but it hasn't totally collapsed. It hasn't disintegrated yet. If we let Abiy play with Ethiopia as if it's a toy, and ለህፃን ዕቃ እንደመስጠት ነው፣ ሰባብሮ ነው የሚጨርሰው። He will continue banging it. So we have option. I myself, everybody tried to ምንድን ያለው የሾፌሩ ጉዳይ ልጅ ያነሳው ገደል ላይ ስለነበረች አፋፍ ላይ እስቲ ተወት እናርገውና እድል እንስጠው ሪቨርስ እንዲያደርግ። the guy continue driving it. Will he reverse? No. Will he even hit the brake? He hit the brake. Pretoria ላይ he hit the brake briefly. ትንሽ ነገሮች ቀለል ሲሉለት he stepped on the gas. So the alternative is worse. We must force him, not only him, the system, first and foremost to stop the war. Abiy ጦርነት እንዲያቆም መገደድ አለበት። ጦርነት አቢይ ጦርነት አቆመ ካላቆመ ለአቢይ ተብሎ ለአንድ ሰው ተብሎ የህዝባችን መከራ የህዝባችን መፍረስ መበታተን ማየት ስለሌለብን we have to look for alternative without him. Look, the discussion I want Ethiopians to have is removing Abiy is not that complicated. It's not complicated. The reason everybody is watching is what then? Kazas. That's why I want people to discuss about post-Abiy Ethiopia. What kind of political system? What kind of situation we want to create? We are getting there now. What is sobering for Ethiopians? 2018 እስከ 2022 ኢትዮጵያ ኮሌክቲቭሊ ነበር ያበድነው ማለት ይቻላል። We are in some sort of collective psychosis. ሰዎች እኮ do you guys go back and watch some of those videos? It is terrifying what our people አውሬ ነው የሆነው. We became so pro-war. Then war came home.
The wars in the past were fought either in Eritrean desert, Ogaden desert, Bale, Hararge, Sudan border in Begi. Today wars are fought everywhere in most densely populated areas. Days has reached everybody's home. Kidnapping has reached everybody's home. This has humbled the Ethiopian people. It has humbled the Ethiopian elites. I think now the Ethiopian elite, political elites have sobered down. ጥራዝ ይዞ መሮጡ ሰውም መደማመጥ ጀምሯል። ሰው እየሳክኗል ኢትዮጵያ ውስጥ ሜቢ አብይና አንድ ሁለት ሰው ይሆኑ ነው። ሰው ሰክኗል። ጫካ ያሉት ልጆች ያቸው ሰክነዋል። ትግራይ ውስጥ አሁን እየተደረገ ያለው ውጥረት የዛሬ 5 ዓመት ቢሆን ኦሬዲ ጦርነት መጫረስ ጀምረው ነበር። ጦርነት it has sobered us. We have learned the hard way the limits of violence, the danger and limits of violence. So I think opportunity has come. And this is what threatens Abiy, when people sober down and discuss. About the Oromo elites. Are there Oromo elites benefiting from the system? Absolutely. Oh, the core OPDO elites have replaced TPLF. Are they benefiting? Has oligarchy been created? Yes. But also don't forget, Abiy created oligarchies in every region. He has created oligarchies everywhere. His representatives in every region who suck the blood of their own people. አሁን እኮ ስልጣን ላይ ያለው ቡድን የዘራፊዎች የቀማኛዎች ቡድን እኮ ነው። የሚገርም ነገር እኮ ነው። I don't know how to explain it. ህዋቶች ይዘርፉ ነበር፣ ሌቦች ነበሩ፣ ምንም ጥያቄ የለውም። ግን አይን አውጣ አልነበሩም እንደነኚህ። ይሄ ግን ኦሮሞዎቹ ብቻ አይደሉም ጓዶች። ጎቱ ጉራጌ ዞን ምንድነው የምታገኘው? ጎቱ ወላይታ what do you find? ጎቱ ሲዳማ። አሁን እኮ ትግራይ ውስጥ ያለ ለመመስረት እየሞከረ እኮ ነው። that's what ረብሻ የፈጠረው። so his entire philosophy ሁሌ እኮ ምን ይለን ነበር? የሰው ልጅ ማንኛውም ሰው ከገንዘብና ከስልጣን አያልፍም። the difference is the price. ቤዚክ የሆነ ኤርፖርት መገዛው መጽሐፍ ላይ የሚጻፉ ነገሮች አሉ አይደል? he had that view, so he has created in every community. so but ብራግ ለማድረግ ሳይሆን መጀመሪያ የአብይን አካሄድ እምቢ ያለው ኦሮሞ ነው ከማንም በፊት። ዛሬም ቢሆን የሚያጨበጭብለት ኦሮሞ የለም። ተወሰኑ አካባቢ ያሉ ናቸው እንጂ we fought ቅድም አንተ እንዳልከው አሉላ እንዳለው during the Tigray war the Oromos was the loudest voice. I want Oromos to be the loudest voice even now for what's happening in Amhara region. That is morally responsible. So are there groups who benefit? Yes. ኦሮሞ እኮ ጓዶች ይዘኑልን በሁለት እኮ የተጎዳ ነው። አንዱ ጦርነት እኛ ጋር ከተጀመረ 6 ዓመቱ ነው። war started right away. This guy killed more Oromos than any of the previous regimes combined. ኦሮሚያ ውስጥ ያለው የጭቆና ብዛት አይነት ጥልቀትና አስጠሊነት ያሳፍራል ለመናገር። የግድያው አይነት እኮ ኦሮሚያ ውስጥ ጓዶች የግድያው አይነት የአቢዩዙ አይነት ሶ በአንድ ወገን እንዲህ አቢዩዝ ይደረጋል ህዝባችን፣ በሌላ ግን በእኛ ስም በየተለያዩ ክልል ይጨቁናል። እናንተ ደግሞ ይሄ የኦሮሞ መንግስት እያላችሁ ትረግሙናላችሁ። we get screwed from both sides, you know. So that's why ኦሮሞም ለሌላው ማህበረሰብ ሲምፓቲ ይኖር፣ እናንተም ለኛ ሲምፓቲ ይኖራችሁ because we are suffering both. ፈጠን አድርገው ከሌሎች ጋር ተጣምረህ ለምን አሰራም? ሰራለሁ፣ እየሰራውም ነው። my job, my skills is to analyze, to agitate, to encourage, to create space. ሰው እኮ አድቫንቴጅ ጥንካሬውን ማየት አለበት። I create space. ያን ስፔስ
ተጠቀሙበት፣ ተጠቀሙብኝ ነው። when I went to Ethiopia ያ ነው አንዱ ስለ ነበረው ያለኝን ልምድ ያለኝን ትምህርት ማንንም ለማካፈል ሬዲ ነኝ። ከማንም ጋር ለመተባበር ሬዲ ነኝ። ቢኮዝ እዛ ሀገር ውስጥ ሁሉም ካልተባበረ በስተቀር አብይ ከህወሓት ጋር መፋጠጥ ሲጀምር ብዙ ሰው ጦርነቱ ትግራይ ላይ የሚቀር ነው የመሰለው። it destroyed the whole country. therefore መተባበር ግዴታ ነው። I explained how this can be achieved. The first thing is to reach a consensus on primacy and priority of peace. That is very important. Then we exert a unified pressure. አብይ በጸሎትም ሆነ በሌላ ነገር ተስተካክሎ ሰላም ካመጣ አመጣ፣ ካልሆነ ግን አብረውት ያሉት ሰዎች አብረው ገደል ከመግባትና ሀገር የሚይዘው ገደል ከመግባት መፍትሄ ማምጣት፣ ያ ካልሆነ ግን ህዝባችንን አስተባብረን ህዝባችንና ሀገራችንን እናድናለን። ጋፊን ዱመረ ነጋፈተን ወይ ነሞተ ጋፈ ቄሮ አጀፈመ ነመ ፊጣ ቱረን you see we try to do what we thought was better. ወደ ጦርነት እንዳንገባ ነው የፈራነው። ያኔ የእርስ በርስ ጦርነቱ እንዳንገባ ስለፈራን ሰው ሲገሉ የነበሩ ሰው ሲዘርፉ የነበሩ ካድሬዎችን፣ ፖሊሶችን፣ ወታደሮችን step by step we want a transition. In that transition, transitional justice and peace and reconciliation. Without transition, there can be no transitional justice. Without transitional justice, there can be no reconciliation. That's what Tigray is learning the hard way. Transition ካልመጣ በተለይ ደግሞ በሀገር ደረጃ ትራንዚሽን እስካልመጣ ድረስ ትራንዚሽናል ጀስቲስ ሊመጣ አይችልም። ትራንዚሽናል ጀስቲስ እስካልመጣ ድረስ ደግሞ ሪኮንሲሊየሽን እርቅ ሊመጣ አይችልም። እርቅ እስካልመጣ ድረስ ሀገር ወደፊት ማምጣት ከባድ ነው። ሀናቡ ብለሰግያ ኑዮ ጋብ ሰንከበር ባኔ ወረስርና ከይሰ ይሩ ካና ከነም ፊጣ ቱሬ ካና ኒ አደብነ የነው ከይት ዱም ታቴ ጭጨኒቲ ምድር አበተን ከናፉ ቶኮ ለማፋ ጨውምሲ ጋፈ ዱፌ ነሞኒ ትራንዚሽናል ጀስቲስ ቢፈጀሙን ሃይቲ ባቴ ከሚዲ አደበሜ ከሚዳቤ ወልአነሜ ሰምቦዳ አራሬ ከብያት ቡኤ ሰምቦዳ deemna amma bar waan naachisu maal akka ta'e beektanii miidhaan oromiyaa keessatti baroota dabre kana ta'e amma dhiyoo kana namoonni dhufanii turan gaafan biyya dhaqe jaarsonni maal laan jaan akkamatti araaramne qe'ee jiraannadha nama wal ficciisanii bar abbaan milishaa ilmi wabo yoo ijoolleen nama tokko achi ajjeefte waraana keessatti dhufanii maatii sana ajjeesan. namni keenya dhiiga wal dibe akka malee. It's going to be very difficult. I don't want to lie to you. The future reconciliation madaa nuti walirra uumne kana fayyisuun waan lafaan ta'u hojii guddaa gaafata. Garuu immoo sanuu dhaquudhaaf immoo dura dhiigni hogga dhaabatee booda maal goota? Faashaa itti hiita. Dhiiga hoggaa fayyee godaannisa hafe godaannisa san amma gaakimoonni jirtanii sarjariidhaan fayyisuu dandeenya. Ati godaannisa akkamitti fayyifna kanaan jechaa jirtu. An maaliif jechaa jira? Mee dhiiga haa dhaabnu. Amma dhiiga haa dhaabnu. Dhiiga naqamu. Dhiigni haa rajjiguun haa dhaabbatu. Because that will be important for the life. Then we can take step by step towards curing, towards repairing the damage. The question, because the young man asked me about how to promote our identity. I want to be very honest, and I always say this in Afaan Oromo. I want you to hear it. People can have multiple identities. You are an Oromo, now you are in America. Take the best of Oromo culture, not everything. Take the best of it. For example, we always go to meeting late. Don't take that part of us. Take the best of Oromo culture and values, and also take the best of American culture and values. Combine it so that you become a good Oromo American. So completely rejecting
the culture of the society that we reside among is counterproductive. Also, in Ethiopia, eventually what we aspire, Oromos have their culture, Wolaitas have their culture, we don't want it to remain segregated. We want cultural integration. Eventually, voluntary cultural integration that's promoted through commerce, through social ties, through social engineering, through democratization. Eventually, we can have sub-Wolaita culture, but also a pan-Ethiopian culture that's a mosaic, multicultural Ethiopia. We can create something down the road. Not during our lifetime, probably down the road. So, I wish I can elaborate more, but we don't have the time. Oromo, hedduu galatooma. Wanni ani isin dhaamu ba'aan amma nuti keessa jirru, rakkoon nuti amma keessa jirru baa Oromiyaatis baa Itoophiyaatis irraa qabna. Kana beekuun tokko. If qofaaf osoo hin ta'in maqaa keenya yakki dalagamaa waan jiruuf rakkoo uummata biraa furuuf illee dirqama qabna. Keessattuu obsa naa qabaadhaa. Atakaaroo falmii durgoonu san wal jidduutti isaa irrattu dibeet naa jiraatu constructive bifa ta'e. Garuu wal morkiin walitti iyyuun rogeeyyii saboota biraa wajjin godhamu hirrachuudha qaba. Wal jidduutti walii obsuu, wal danda'uu, community keessan cimsuu, charchi keessan cimsuu, masgida keessan cimsuu, dalagachuu, wal gargaaruun cimuudha qaba. Challenging good. We probably have 2018. We probably have 50% chance of creating a better future. This guy has reduced it probably to 10%, but I don't want to give up on 10% because if we work hard, smart, if we wise up, we can increase that chance to 20, 30, 40. Just by stopping the war, we can increase our odds to 30, 40%. Just by stopping the war, because we stop the bleeding. The first thing you do is stop the bleeding. If we stop the bleeding, you will have a chance for exploring different medications. So let's focus on stopping the bleeding. Then we will have an opportunity to find a different specialist, to airlift our country to other hospitals. We will have more opportunities. በሌሎች ስለመጣችሁ በጣም ደስተኛ ነኝ። ሀገራችን ህዝባችን ችግር ውስጥ ነው ያለው። የመጀመሪያው ስራ አንደኛ አዲስ ጦርነት እንዳይቀሰቀስ፣ ከማንም ጋር አዲስ ጦርነት እንዳይቀሰቀስ፣ ያሉ ጦርነቶች እንዲቆሙ፣ ሁሉም በየፊናው የፖለቲካ መሪዎች እኮ የጦርነት ማገዶ እኮ እኛ ነን፣ ህዝብ ነው። ማገዶ እንዳንሆን ሰዎች እሳት የሚለኩሱት ሰንበሌጡ ከደረቀ ነው። የህዝብ ከተከፋፈለ፣ ህዝብ ካልተነጋገረ፣ ኢንፎርሜሽን ፍሎ ከሌለ የደረቀ ሰንበሌጥ ነው የሚሆነው። የደረቀ ሰንበሌጥ ደግሞ ለአርሰኒስት ይመቻል። ስለዚህ አክቲቪስቶቻችን፣ ምሁራኖቻችን ሰንበሌጡን የማራስ ስራ፣ ሰንበሌጡን እንዳይደርቅ የመከላከል፣ ከደረቀ ደግሞ ውሃ ጠጥቶ የማራስ what do I mean by that? በብሔሮች መካከል፣ በጎሳዎች መካከል፣ በሃይማኖቶች መካከል፣ በክልሎች መካከል የኢንፎርሜሽን ፍሎ እንዲኖር፣ ሚስ ኢንፎርሜሽን ተጠቅመው የባሰ ሰንበሌጡን እንዳያደርቁና ህዝባችን እንደማገዶ እንዳይጠቀሙት ማድረግ አስፈላጊ ነው። እኔ በበኩሌ አይ ቲንክ ከብዙ ሰው ከፍ ያለ ቧንቧ ነው ያለኝ። ፌስቡክ ላይ አይ ቲንክ አይ ሃቭ 2.5 ሚሊዮን ሚዲያዎች ተሰሚነቴን ተጠቅሜ በተቻለኝ መጠን የኢትዮጵያ ህዝብ የደረቀ ጫካ እንዳይሆን፣ አብይ በየቦታው የሚያቃጥለው እድል እንዳይኖረው ማርከፈከፉን ቀጥልበታለሁ። እርዱኝ፣ እንረዳዳ። በጣም ወዳችኋለሁ። ደህና ደሩልኝ። ነጋም ቦላ